Horas ma dihita salhutna kadamang do dainang na waholongi hami di bagasa Tuhata Yesus Kristus di bagasan tikion tapasada roha do pikirata dinalaho manangin hata ni Tuhata hita martanya kita muliate ma upasaha roha nami tuho ale di bata nami di bata Jehovah di bata parhong rohana sumuro di bagasan tikyo Tuhan nami laho taruli do hami sian hatam taluas matodim na badiyai na madongani hami asa tumangatu si hami di hatam di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Huriani Tuhata hata ni Tuhan nasaur tuhita diene mai sian surat ni Apostel Paulus madapoton huria Efesus bidu na parjulu mamuka mai sian ayat 15 rodia 27 asa tajahaon odo hata ni Tuhata asa aupe duku bege nang porsehamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disalu akka nabadia dang masa diau madok moliate sialahamu marningo tamu dina martangi angau anggiat dilihut di bata ni Tuhata Yesus Kristus ama ni hasangaponi Tuhamu todi hapistaran doho pangukapon manadai bana dipatiur mamata ni rohamuna asa diboto hamu rumang ni arta sihirimon sian pejonairo disurung ni hasangapon sitiano ni akka nabadia asa ditadahamu nang hagugu ni guguna na sumurung ina tuhita akan na porsia sian pakorhon ni haguguon na marmuliay ay Kristus doi diulahon debata dina pinahinay ibana siya namate jala pinahudulnay tu siya muna di bagasan banua gidjangi tu gidjang ni nasa harajaw do huaso nang haguguon do hamuliaon nang tu gidjang di nasa guar na tarhatahon dadaholan di hasyanganon do di narosogot saluhut na do dipatuk tutoru ni pakna jala dipabakit do ibana na mangatasi sa sude gabi ulu ni huriyay iru pamatang na mangguhi ibana asaguhan na sa sude di bagasan saluhut na ido iyang gusahana dihita saluhut na akadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus sada barita las ni rohagudang dosa sitong na molo tataringoti hari hananak ni Tuhan Yesus Kristus buasa hamidokot sada barita las ni rohagudang disiala marhite-hite na naik Tuhan Yesus Kristus tu surgu hasonangani tujuan na nanaing paradion ingana dihita kena porsia jala buasa muse nangi gabe sada barita las ni rohagudang disiala marhite-hite na naik Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang takas mata boto ibana do Tuhan na marhuaso di saluhutna marhuaso di banua toruon suang songoni di banua gijang amanginang nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus di bagasan turpujamita na sa tuhita di apala partiki anon di pasahat Apostel Paulus do sada tangiang tuhuria Efesus tabado las ni rohan ni Apostel Paulus altakas di boto ibana nungalam polin haporsian ni huria Efesus lam denggan na sida molo didokon akapade bisuk padan na baru nama permahani manang nama perhaladui huria Efesus
Ima si Timoteus, anak ni partodio ni si Paulus. Gabila manada do huri Efesus dia sini rohani di bata. Barita taringot tugu ni haporsa dinasida na tarbarita tu apostol Paulus magbayan marlas ni roha apostol Paulus. Dido ibana do di bagasan terpukon asa aupe duku begi nang porsehamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di selu akan nabadia dan masa dia madok moliate sialahamu marningot tamu di namartangi yang au anggiat di lo debata ni Tuhan Yesus Kristus aman hasa ngapon ni Tuhamu to di hapistaran do pangokapon manada ibana lam di pahot apostol Paulus do haporsyaw ni huri Efesus di bagasa tangyang na marpangi dua do si Paulus tu debata asa tugu haporsyaw ni huriay asa totong nasida mangatus ya kasakap ni debata asa tong nasida mangatus ya kapangukapon na niliw ni debata laos di bagasan tangyang na pinasa ni apostol Pauluson di pangido ibana do asa haporsyaw dinasida hulang mangoloy Tuhan Yesus Kristus ima Tuhan na naik tu surga ima Tuhan na hudul lisyamun ni habangsa banua gajangi jala ima Tuhan na totong mar ngarajay saluhukna ditoruni pak na do saluhukna portibio nah di bagas tanyangon amanginang sadatangin na tumasay uli jadi di panginoon apostol Paulus unang beli peh porsa dinasida unang bedi oloy nasida kadebata gana-gana apalagi kota Efesus ada kota na luar biasa lumay maju na di zaman kekaisaran Romawi maragap aka parbinoto tubuh di san maragap aka pangatusion maragap aka padebisuk mengajari aka pangajaran na naing boy palipion haporsan na Kristinoni alay di pangido apostol Paulus monotung paraga aka pangatusyon naro ragam aka pangajaran alay ikut tugudu haporsyan ni huria Efesus holang Kristus anak ni debata naro tu portibyon na bangkit na naimatu surgo hasonangani ikon holang tu ibana huria Efesus marhaporsyaw unang beadong tuak kahaporsan na asing. Unang beadong tuak ka parwaso na asing. Alay Kristus isabingma. Nekon ahaporsan dinasida. Nekon olwa dinasida. Ala na iba na do Tuhan. Si Pangulo. Jala Tuhan. Na totomaylon akang gulo sa liling-niling na. Amanginang dihita salhu na na hinolong di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Molo tabuat majo jami taon di pesta hananay ni Tuhan Yesus Kristus. Ahado na perlu boto otta atu satta jala patugun hapor satta. Amanginang dukehe Tuhan Yesus Kristus siya na mati pola do 40 ari-nari. Tuhan Yesus adong dihasiangano. Secara hajol mau. Secara perdagingon. Selama 40 ari amanginang. Ada orang sonakok imat Tuhan Yesus Kristus. Tu surgo hasonangan itu banua gijang. Ragam do di bayan Tuhan Yesus pangajarion. Tua kasisiana. Na dipatudon iba nama dirina. Tua kasisiana. Na mengajari nasida na tutudo ibana debata na mulak mangulu sian hamatean songon na diajar ho di bagasan buku kisah para rasul manang ulau ni apostol bidusada etolui manang disada Korintus 15
ayat 5 do ayat pitu natakas madok songonon amanginang rak majahita sada Korin 15 ayat 5 satu ayat papituhon didok do songonon. Jadi di patarida do dirina tu si Kepas dungi tu na 10 duai. Dungi di patarida do dirina sahali tu lobi 500 dongan. Na tumorop siya nakai mangulu dope di bado nang modik. Dungi di patarida do dirina tu si Jakobus. Dungi tu apostoli subina. Nah, di patarida Jesus dirina. Asalam tugu haporsya dia kesisianna. Jelas selama 40 hari ia manginang di patuba Yesus sudah kepangajari tu akasisianna. Buasa asa molo tumpe ditinggalo Yesus akasisianna lama bari tahun harajaw ni di bata. Ikototong no nasida marbisuk manugu-nugu akajulmay na sumana dari bata sa mana dari bata. Alenima di leoni mana do tugas, ilo Yesus do tugas. Songo dero ko di buku Matius 20 sampai 20. Dung diajari nasida, ikubudu nasida mengajari. Ikubudu nasida manugu, madidi. Di bagasan gor de bata ama doktor di parbadia. Di do Tuhan Yesus Kristus do musenang pangajarionna. Selama 40 hari taringot tua karajan di bata. Yesus patari daud diri atau kasisianna mangajari tani harajaw di bata. Jala harajaw di bata itu na dipinahokna. Jadi aso nang adong lipe pamikir pangajaran. Yesus narutu portibio dada nang pahoton harajaw ni portibio. Ale pahoton harajaw di bata. Unang adong akasisian ni Yesus mengajari ke pangajaran na lipe. Alay harajam ni bata imang ngulu sa liling-nililing na hasisan ni dosa na binuat ni Jesus Kristus. Nah, sonari amangina. Marhiti-hiti ujan na sa tuhita. Jesus hudul di siya mo ni di bata. Ado na nang peopota. Na parjolus sa hali. Marhiti-hiti hari hananaykon. Nang dipaingot tuhita. Asa totong maka porsyai Yesus nahuduli di siamu ni di bata. Yesus nahuduli di siamu ni di bata. Pataridahon ibana do di bata. Ibana do na marotoritas na berkuasa. Maka ketika Yesus naik ke surga, itu menunjukkan kekuasaan Allah yang luar biasa. Maka karena dia adalah Allah yang berkuasa atas langit dan bumi dan segala isinya. Dipangido tu kita amanginang diari hanana ni Tuhan Yesus ton asa hulan ibana taban akka dibata di tonga-tonga ni nguluta. Unang adong biak dibata nasi. Ono ne selaon sawalo do pita ragukan. Sawalo do pita dokon adong dibataon, adong dibata dokan nasi. Ale kudu honot tama. Kristus Tuhan. Si palua jala si pangulu. Ido debata di tonga-tonga ni ngoluku. Di tonga-tonga ni rumah tanggaku. Suang-suang di tonga-tonga ni akaru ulauku. Asa ibana do na mga rajai saluhu na nguluta. Na paduahon. Marhite-hite hata ni Tuhanon. Jesus hudul di siamon ni debata nang dipaingot tuhita. Asa totok kita pegabe jolma na marbisuk. Jolma na pistar. Jolma na maroha di bagasa Tuhan. Molo di bagasa tanyang ni Apostol Paulus tuhuri Efesus. Asa marbisuk. Asa di patuduh di bata pangukapot Tuhan mo nang tuita pe. Jadi kita harus menjadi orang yang bijak Bapak Ibu. Multung pesonario gudang ke pengajaran nalipe nama dok kodang toho Tuhani Tuhan do kena asing. Ale kumar bisuk mahita. Dia adalah Tuhan, dia adalah juru selamat. Maka dia adalah yang naik ke surga, yang turun ke surga, dan dia akan datang nantinya menghakimi orang yang hidup yang mati. Maka ketika kita percaya kepadanya sepenuhnya,
Haroro na napaduhalion. Dang bemabain sumurut hapor syauta. Alani amanginang di bagasa bisuk doho roha pangolo itu dibata. Taulahon akaulota. Kristus naik tuban magijang. Para diun inganan diau do dihita saluna akajol mana porsea. Amin martanya kita. Mulia tehu pasa ruan nami tuho Tuhan. Hodo tutu debata na manotong. Debata na hehe. Debata na mana itu surgo. Para diun ingana Tuhami. Ajari totok kami Tuhan. Holam mangoloiho. Holam maka porse tuho sabing. Dadet waka portibion. Asta gabi panea kami. Di ngolu sa liling na. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.